Saludo na nos eh, sí, shonan, no, nos ta den programa Ti con Tewe, laga nos dis. Sí, shonan, nos ta wara wak si Tico ta bin esaki ta e programa. Ban mas profundo, awe mi ta presenta e programa, spera ku Tico ta drenta un tiki mas lat, riba nos plataforma di entrevista ku. Shonan, awe nos tin un programa interesante ku nos a prepara pa nos hendenan. Nos ta bai trata un tiki di un kondishon ku nos ta bai amplia riba dje. Pero promé ke esei nos ta bai, laga nos bisa, introdusí un parti tokante di relashoná ku nos salú. Pasobra ki ta pasa? Nos ta bai papia un tiki protokòl pa kondishon di MS, ku ta múltiplo sklerosis, ke men di ta bon pa nos konsientisá tokante diferente malesa tambe. Nos ta bai hasi den e programa aki. Hopi bia nos ta pone enfoke riba e parti di alimentashon, e parti pa nos bebe awa, hasi ehersisio, tambe pa nos detoksifiká. Pero ku ora bo nos a bisa, no ta tur hende mester bira dòkter, pero shonnan nos tin ku sa un tiki tòg di e kurpa humano. Tin diferente, tin diferente sistema ku e kurpa aki ta traha kuné. Nos ta bai dismenshoná un par, nos ta bai trata tur, pasobra awe idea ta ku nos ta bai pone mas enfoke riba un dje sistemanan ku ta sistema nervioso, pero nos ta bai menshoná nan dis pa nos ta konsiente kuantu sistema nos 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 kurpa ta traha kuné. Laga nos wak ku tur kos ta na orde aki pasobra promé be ku nos ta transmití wardando nos amigo Tico Vos. Ke nos wak ku tur kos ta na na orde aki. Sí, ke men di. Sí, nos tin diferente sistema shonan ke kurpa aki ta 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 nos ta mi ta bay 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 menshoná anto kaba nos ta bay drenta den e tópiko ku nos a prepará pa nos hende awe. Nos tin e sistema skelétiko, shonan esei ta nos skelete, nos wesunan, ku tambe mester su atenshon apart pa nos no haña osteoporosis, ke men di pèrdida di kalsio. Nos tin nos sistema digestivo, ku ta fe ora nos kome, hinka e kuminda den nos boka, ku nos kowe kuminda ke bai den nos stoma te ke sali n'e anas, esei tambe mester tin su trayektoria bon. Esei ta nos sistema digestivo. Nos tin nos sistema sirkulatorio, ke men ora e kurason bati. Nos tin nos adernan, nos kapilarionan ku ta nos harvatnan pa sanger bai di di punti pia te punti kabes. Esei ta nos sistema di nervio. Nos tin nos sistema respiratorio tambe, ke men nos pulmon, nos sinus, nos manera ku nos tin ku hala rosea. Nos tin nos manera sistema reproduktor, ke men esei ta ban bisa ovario, testíkulo, keseinan ku ta pa parti ku ta hormonal. Nos tin nos sistema di eliminashon tambe. Esei tambe tin, nos por bisa kinan nos ta papia di nos filternan ku nos ta deshasí di shushi den nos kurpa, sistema eliminatorio, mas tantu ta e tripa, pero tin e igra, nirnan, nos kueru te asta nos sistema linfátiko ku tambe ta un otro sistema. Tambe nos por bisa ta un otro sistema apart riba su mes, pero nos tin nos muskulonan tambe ku nos mester tin nos manera partikular ku nos ta kuida nan si no nos ta haña atrofia, hipotonia. Hipotonia ku atrofia ta nifiká ku e muskulo ta bira slap ante ta pèrdè forsa. Nos tin nos sistema endoktrino tambe, nos sistema endroktino ta e sistema ku ta ban bisa ku tin ke ber ku nos balanse ku kalibrá nos hormonanan. Awor mi a bisa sistema linfátiko shon ami si nan bisa bo manera ami ta yama sistema linfátiko nos manera kanalnan di beurput pasobra nan ta saka hopi shushi. Esei ora nos ta move ku nos ta move nos múskulonan ku nos múskulonan ta tonifiká. Nos ta saka mas tantu shushi for den nos kurpa, anto nos tin nos sistema energetiko tambe. Esei ta mas tantu e partinan spiritual dje kurpa, kanalnan di energia, nadisnan, chakranan, meridianonan, ida ku pingala, shusumna. Nos ta bai den esei, pasobra e ta bira un poko kompliká. Nos ta bai trata. e parti di nos sistema di nervio mas tantu weshona. Esei nos ta bai pone mas enfoke riba dje. Nos a purba na pone tambe ku nos por mustra un par di imágen akinan ku nos ta mira kon e sistema di nos lomba. Esaki ta bon pa nos komprondé tema shona, pasobra nos ta purba hasiel un sistema edukativo. Nos ta mira e kon e wesi lomba ta, anto e nervionan ta pasa den dje, anto nos ta mira un kaminda ku nan ta mustra e ronchi, si nos wak den e ronchi, e nervionan ta bai na kada un órgano shona. Ke mei nan nos ta wak, pa nos bai komprondé tema bon, ta bon pa nos komprondé nos sistema di nervio. Ke men si nos wak bon shona, lokual ku nos ta ilustrando aki nan, nos ta haña e selebre ku ta e kòmpiuter, selebre ku ta e kòmpiuter, nos wak ku nos tin otro imágen aki tambe ku nos por mustra, nos ta mira e e selebre, anto e ta pasa den e kanal dje wesi lomba, anto nos ta mira shona esakinan ta meskos ku kashi koriente, nos ta mira nervionan ta pasa tur kaminda di nos sistema di kurpa, den nos kara, di fe nos kueri kabes te nos planti pia, nos tin nervio. Anto di nos ta haña kon e nervionan aki ta bai na kada un órgano, p'esei nos por trata e nervionan tambe via di e wesi lomba. Nos por trata e nervionan tambe via di e wesi lomba ku terapia di cupping, akupuntura. Mi personanan ta dominá akupuntura, pero nos ta hasié ku e terapia di cupping. Anto nos nervionan ta manda señal pa nos mannan move, pa nos pianan move, anto tambe pa funshon di tur e órganonan. Esei ta importante, shunan. Ke men di e sistema di nervio aki ta hopi importante pa diferente funshon di e kurpa. Ke men di tur e partinan di kurpa ta risibí señal pa nan komuniká ku otro. Anto e reakshon aki hopi bia pa nos sinti kosnan tantu paden di nos kurpa ku pafó di nos kurpa. E sistema di nervio aki tin, e ta traha ku dos sistema, nos sistema ban bisa eléktriko ku nos parti kímikonan. P'esei parti di nos kumindashonnan ta hopi importante pasobra einan tambe ta dependé ki tipo di sistema di nervio nos tin, dependé si nos ta un hende ku ta ban bisa sobreaktivá. Laga nos mustra un otro imagen kinan kon nos ta mira kon nan ta komuniká ku otro, ke men nos nervionan. P'esei si nos tin nervio shushi, nos nervio shushi ta nifiká ku nos no tin nos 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 tin hopi tóksiko ku asides den nos den nos sistema di nervio. Anto esaki ta pone e ora ku nos ta baña difikultat p'e nervionan aki komuniká ku otro. Anto hopi bia nos ta haña ora hendenan ku ta nervioso, hendenan ku ta ban bisa iritá lié, haña mal beis. Esei tambe ta dor ku nos sistema di nervio. Nos a skohe un par di par di kos akinan pa nos pintura, pa nos mustra. Ya nos ta mira kon e sistema di nervionan aki ta kere menshoná ta un netwerk masha masha milagroso, pasobra esei ta duna nos tur e reseptivonan general ke men si nos ta bai mishi ku algu kayente òf nos a bai para ban di algu kayente òf un kos a primi riba nos kueru, nos ta e nervionan ta manda señal pa e selebre pa nos sinti doló òf si nos tin kualke vibrashon, kosnan di pafó ku ta reakshoná asina ki nos por kita nos man òf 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 hasi un kos pa nos evitá un aksidente. Tin e parti tambe ku ta nos nervionan di nos lenga, por ehèmpel, ta pone ku nos ta saboriá algu òf nos ta hole algu, nos vishon, nos iris ku nos kórnea di nos wowo òf tambe zonido. Ta p'esei wende haña un leshon na su orea. E haña un leshon na su orea, e por keda sin tende òf un sla duru, algu ku a afektá e e nervio. Nos ta mira ku ta bai tin problema mesora asina nervionan deskonektá. Ke men di, sí. Einan nos ta wak kon e sistema di nervio aki ta, kon importante e ta pa nos kurpa, relashoná tambe ku e tema ku nos ta bai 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 trata awe aki ku ta e parti di, por sierto shonnan awe ta dia mi ta kere mundial di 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 multiple sclerosis. Multiple sclerosis ta un kondishon. Ku ta desabilitá e nervionan sentral ku ta bai na e selebio, ku nervionan ku ta bai den nos wes i lomba. P'esei nos a mustra e imágen einan kon nos ta mira e nervio ta keda na e parti di nos wes i lomba, esnan ku ta hopi importante, ke mende e sistema inmune ta bai ataká. Ku ora funshoná no ta fásil pa nos kurpa kuminsá ataká su mes. Asina e kurpa kuminsá ataká su mes, tin un desbalanse, tin algu ku tin ku ser koregí. Den e kaso aki e nervionan, e ta ataká e kapa protektor di e nervio ku tin ku ta kubri e fibra di múskulo, pasobra nan mester pasa manera den un tùnel pa e nervio ta konstante. Anto si esaki no sosodé, ora esaki ta ekuashoná ku e fibranan di nervio ki no por komuniká bon ku otro entre nan, ni ku e selebre ni ku e restu di e sistema di kurpa, anto konsekuentemente esaki ta okashoná daño permanente na e nervionan. Hopi bia tin diferente síntoma tambe ku e kondishon aki, pero e kondishon por varia di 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 persona pa persona, ke men di tin diferente ban bisa manifestashonnan ku tin, pasobra ta depende di kon lié nan rekonosé òf diagnostiká e òf òf e e nivel di daño ka ser okashoná kaba, pasobra tin bia nos ta sinti kos, nos no ta bai dòkter mesora, nos ta kere ku ta un kos pasahero òf nos ta kere ke ta kita lié, ta ora ke ke bira ban bisa ke progresá, ke bai bira hopi grave, por ehèmpel ku nèrvionan ta hopi ferfel, un bes ku nos ta menshoná diferente síntomanan tambe ku nos por sinti di nèrvio ku nos por ripará kiko e kondishon por ta. Pasobra tin hendenan ku ora nan tin múltiple sklerosis e ta progresá mas lié ku otro, ta dependé di diferente faktor tambe no. Dependé e e área di kurpa ku nos a kuminsá sinti ka bai atras, dependé na e área di kurpa ku a ser afektá òf na gravedat tambe. Pasobra kòrda bon shonnan, tin tin nos tin ku tene kuenta ku hopi faktor ora ku nos ta haña un kondishon. Si un hende ya kaba ta kome malu, ta kome tur dia, ta kome junk food, fast food òf kumindanan demineralisá, hopi biaha nos haña un kondishon e ta bai mas atras, muchu mas lihe. Nos wak e tambe dia ku ta ta tin pandemia kuminsá, hopi hende ta ta bira malu, otro ta keda rekuperá na kas, otro ta tin ku bai hospital, otro tabata mortal pa nan, pasobra nos tabata tin kondishonnan des kon nan ta bisa e palabra aki, dervisifiká, ke men diferente, ku e ta afektá kada hende un manera. P'esei ta bon pa nos por keda mantené nos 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 salú Ora no tin nada, ni pandemia ni nada, pa si bin maske ta un verkoud, un hende ta rekuperá muchu mas lié. Ke men di e parti ta hopi importante, anto nos ta haña e parti mental. Kon un hende parti mental, ora bo nos a nos a mustra, nos wak akinan ku nos ta bole buta e plachi, nos a mustra e nos wak akinan. Ta purba nos ta purba imitá nos amigu Tico Echenan. Nos no tra ke promé be ku nos ta tra ke programa aki, nos ta purba na mustra kosnan ya nos ya nos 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 hendenan ta wak kon e e bisa e parti visual relashoná ku e parti di nervionan akinan no. Ke men nos ta mira akinan Kon e mente ta konektá ku ora bo e mente tin un computer, tin e base i nan hopi bia ora nos hasi terapia, hopi hende tin e nan será, ke men tenshon mes tambe por duna nos hopi problema relashoná ku nos nervionan, i p'esei nos ta nos ta trese den parti ku un tiki edukativo ya nos por hasi distinshon, paso Hopi bia tin sierto síntoma, e idea ta pa spanta hende, pa nos konsientisá hende pasobra tin hendenan ku ya kaba tin un par di síntoma ku no nos ta bai menshoná un beki. Anto e ora ei pa hendenan no spanta kere ku ta MS nan tin. Ke men nan nos ta wak. Ke men di si, ke men di tin e parti mental aki shonan, ke men di esei tambe si un hende ta hopi agitá, kada be e ta rabia, e ta e hopi emoshonal, nos ta laga nos Sistema di nervio traha mas de la cuenta, ke mende e ta hiperactivo, manera nan ta bisa. Ante esey tambe ta purba ke ta bay deteriora. Ke mende hopi bon, hopi importante. Hopi bia e parti di MS nan ta bisa no tin cura. Pero tin diferente tratamentu, protokòl, ban bisa ku por asistí e rekuperashon i òf aliviá sierto síntoma ku kisas no ta ser apliká pasobra nos a yega haña den pasado ban bisa hendenan ku tin un tiki difikultat pa ban bisa atendé ke malesa aki. Por ehèmpel, suplimentonan ku por ser usá, kosnan ku ta usa e kapa ku nos a bisa ku ta deteriorá pa yuda regenerá. Pasobra bia nos haña remedi pa nan ta bisa ta reme, ke men di e por bai mas slow ku sierto remedi, pero no ta bai slow so pa nos reme ta e kos prinsipal. E idea ta mester trata e kondishon, pasobra tin kosnan ku ta meskos ku un kuchu di dos banda. Por ehèmpel, te ora nos ta haña antibiótika, antibiótika ta mata bon ku mal bakteria tur dos. Ora nos ta haña kimoterapia, por ehèmpel, kimoterapia ta mata bon sèl ku mal sèl, mester tin un balansa. Ke men di e kondishon aki tambe ora nos haña sierto remedinan ku ta yuda, pasobra e remedinan ta ta diseñá pa atendé ku e kondishon aki, pero nos ta haña tambe e ora ei ku nos mester por pone e balansa. Por ehèmpel, ora ku nos múskulonan ta bai atras tin sierto proteinanan, so tin tin diferente fase ku e kondishon aki por hiba nos aden. Nos pone esaki, no kesa nos no buta esaki ainda, pa nos mira un wesi lomba. Shonnan, esaki ta hopi importante pa nos tin e parti visual aki pa nos por mir'é nos mes. Pasobra hopi bia nos ta mira den nos kurpa. P'esei tin bia tambe ora nos papia di e diagnóstiko kon lié e ser diagnostiká, diagnostiká, ta difísil diagnostiká ora tin sierto kondishonnan. Ke men mester ta un médiko responsabel pa mesora kon ora tin e promé kehonan pa deskartá ku no ta MS pasobra mas e progresá, Anto di nos ta bai bira mira ku e kondishon ta bai bira mas difísil. Debí na síntoma ku kondishonnan ku por varia di kada persona, anto tambe kondishonnan di nèrvio ku por ku por tin ta manifestando ku ta similar shonan. Esaki nos kere yega na dje. Ta kondishonnan ku tin ora ta similar, pero no nesesariamente ku ta e kondishon di MS aki no. Ke men di tin diferente kondishon. Por ehèmpel, un dje kosnan ku nos por kuminsá sinti, tin tin hende kaba ta sinti e kondishon aki, p'esei nos kier a deskartá e parti aki, pasobra nos por tende e programa aki bisa, Hesus ei, mi ke sa mi tin MS. No. Hopi bia tin hende ku ya kaba nan man òf nan pia ta dal koriente. Esei si nos tin blokeo di nos nervio siátiko, òf si nos tin blokeo na nos nèk, òf nos tin blokeo trai nos skouder, ku ta kamindanan prinsipal ku nèrvio ta pasa bai na nos man ku nos pianan, nos por sinti e kondishonnan ku nos ta bai menshoná. Ke men di dalmenti koriente, dalmenti koriente ta unu, òf nos por sinti nos nos ded'i pia ku nos mannan ta dal stek, sea na brasa, na pia òf den nos heup, pasobra tin nèrvionan ku ta pasa di nos wes i lomba. Anto nan ta bai na nos heup. Nervio siátiko mes por radia, e ta stral na nos den nos las, riba nos beli pia, den banda di nos beli pia ku patras di nos beli pia. Hopi bia nervio siátiko ta bai te bou na pia ke ta duna diferente dje kondishonnan aki ku nos por sigui menshoná ke e por ta keinta òf e ta fria. Tin bia tin hendenan nan dedenan ta por esaki por tin mas kondishon si relashoná ku sirkulashon di sanger, pero nos dedenan ta fria òf e ta keinta. Tambe nos por sinti sensashon di e pia ta pisá òf e man ta pisá. Kòrda bo nos a menshoná ku e brasanan ta move a base di nervionan ku ta sali. Laga nos wak akinan ku nos tin un di e ilustrashonnan akinan ku nos ta mira kon e nervio, nos pone esaki, kon e nervio ta sali. No, nos wak ku nos tin un ku ta un tiki mas kompleto aki pa nos mustra kon e nervionan ta sali via nos garganta. Anto nan ta bai na nos brasa ku na nos pianan. Sí, mi ta kere esaki ta uno ta un tiki chikitu sí, pa ser un tiki ta mustra henter e kurpa. Anto hopi bia nos ta haña e sensashon di pisá na nos man. òf na nos pia, sensashon ku nan ta manera kansa lié. Esei tambe por ta kansansio den e múskulonan. Pero tin bia nos ta sinti manera vruminga ta kore riba nos kueru òf den e kueru, manera bestia ta kore. Hopi bia nos haña esei na kara tambe, hendenan ku ta dal na nan kara ke sa tin algu loga anti nada. Nos por sinti manera hinkamentu tambe, manera tin sumpiña ta hinka nos na e e e e nervio nan tambe nos por haña. Nos por haña manera grawatashi, ke men di seta manera riba e kueru òf boi dje kueru, pasobra depende kòrda bo nos a bisa nos nervionan ta pasa den henter nos kurpa. Tin hasta e nervionan intrakostal. Nervionan intrakostal tin ora tin hendenan ku ta sinti doló manera meimei na repchi. Eseinan mester masashi nan, hopi bia nos ta hasi esei ku e terapia di cupping, pero bo mester tin e pasenshi ku bo ta masashi meimei dje repchi, pasobra nos tin muskulonan intrakostal, anto nos tin e nervionan intrakostal tambe. E e grawatashi nos por sinti, tin bia nos tin pèrdida di sensashon na e kueru, bo ta mishi na sierto parti dje kueru, anto e ta manera dof, e ta manera lam. Hopi bia tambe nos por sinti man ku dedenan ku ta keda kue kram, sea ku ta e múskulo ta hasi esaki òf nos paña ku ta blokeo. Hopi bia ora hende tin tenshon ku strès ke keda bai mas profundo, kada bes mas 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 dip, mas profundo, e ta blòkia e nèrvio mas tantu. Pasobra ki ta pasa? E parti servikal, laga nos wak ku nos tin e parti servikal. Ki ta e parti servikal? E parti servikal, shownan, ta e parti di nos garganta kinan, laga nos ku esaki. Sí, e parti kinan kinan nos ta mira wesi lomba, nos ta mira e sistema di nervio so, pero e idea ta ke ta pasa asina aki na nos garganta, anto hopi bia ora tin tenshon, einan nos tin nos muskulo di trapecio, ta e muskulo ku mayoria bia hopi hende ta kuminsá move garganta pasobra nan ta sintié ta bira tenso, e ta bira duru. Anto den e ròntchi meimei aki nos ta mira tin nèrvio ta sali, anto esakinan ta bai tantu na bo kabes, na bo orea, na bo wowo, na partinan di a brasa tambe. Ta p'esei nos por haña hendenan ku ta sinti kehonan na nan kabes, kehonan na e parti di nan selebro, ke men di e E nan ta sinti manera e kabes ta kente, e kabes ta hincha, e kabes ta dal stek. Hopi hende ta bin serka nos spantá, ker sa ku ta atake selebral nan ta bai haña, nada ke ber. Pero einan nos ta wak kon e blokeo na nèk aki por afektá diferente parti di tantu ku ta bai n'e orea, n'e kabes ku n'e wowo, anto tambe un kos importante tin aki nan n'e garganta shonnan. Tin un nervio tambe ku ta bai riba nos kon nos ta bisa riba nos un parti di di parti di nos orea ku tin ke ber ku nos balanse. P'esei hopi hende ora nan tin tenshon, hopi hende ora nan tin tenshon nan ta haña manera kabes ta bira, nan ta pèrdè balans òf nan ta lanta para bai di banda òf tin hende ta drumi nan ta bisa kama ta drai ku nan, otro hende ta bisa kamber ta drai ku nan ku kama ku tur. Ke mei nan nos ta wak ta tur esakinan nos por tin, enton tin tentelmento tambe di man ku pia, tin bia prinsipalmente anochi, pasobra depende na unda e blokeo ta, ora nos drumi, depende na nos kusinchi tambe, tin hende ku kusinchi muchu haltu, tin hende ku kusinchi muchu plat, e idea ta nos tin ku pone pa nos parti servikal ku ta nos garganta keda mas horizontal posibel, ya e kabes no ta kologá ni e ta bin muchu ariba pa e klèm nèrvio. Ke men di hopi bia e sensashonnan di lama ki nos por haña òf e sensashon di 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 swak. Ke men di sea nos ta sintié na nos lomba, na nos pia, na nos man, anto e áreanan ei tambe por ta manera nan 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 ta nan ta dof manera nos a bisa kaba òf e dedenan por sinti manera nan ta yen, nan ta gordo, nan ta manera yena, tin nan ta sinti manera nan ta kana riba kusinchi tambe no. Ke men di einan nos a wak nan tin esakinan kòrda bon nos no ta papiando di MS, nos a bisa diferente kondishon di nèrvio ku por ta paresido. Ke men di ora tin blokeo, ke men nan no sa wak, pero ora di MS, nos por haña ke kondishon di e sistema nervioso sentral, ke men di e e e e melina, ke men e un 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 ta un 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 ban bisa e protekshon di nervio. Ke men di ku ta ku tin ku keda hinte sano pa e e señal di nervio no baha ni e no ser interumpí. Laga nos wak, mi ta kòrda ku nos a buta plachi di nervio akinan. Sí, akinan nos ta mira un, esaki ta hopi grandi shonnan pasobra e e e imágen aki ta un imágen ku ta un kos kasi nos por bisa mikroskópiko òf bo bo sierto telesko aparatonan di médiko nos ta mira esaki. Ke men di ora ku e ora ku e e melina daña ku ta e kapa ku ta kubri e nervio, e síntomanan por kuminsá afektá diferente parti. Prinsipal nos ta kuminsá mira den movishon no, ke men manera nos ta bisa sensashon di lamp esei nos ta dun'é apart promé, pasobra nan ta kasi similar shon, nan solamente esaki ta bai bira gradualmente muchu mas pió. E otronan ku nos a menshoná ta keda pará un kaminda, e por bira un tiki mas grave, hasta ora un hende ta kana e por sinti su pia ta manera laga bai. Pero den e kaso ku e sensashon di lam i òf debilidatnan ku por tin na e ekstremidatnan, prinsipalmente na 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 ta inisiá na nos pia, na nos mannan, tin bia riba un banda so, pasobra dependé na unda el a ser afektá, nos por haña e p'esei nos bisa tene kuenta ku e daño ku blokeo na nèk relashoná ku e nervionan. Ke men de ora e sensashon aki, sierto partinan por kuminsá dal koriente, falta kordinashon, temblamentu, e movishon ta bira instabil. Tin ora den kasonan grave, asta e ta kuminsá afektá nos bista. Pasobra awor kòrda bo nos a bisa via dje wes i lomba, e nervionan ta pasa kuminsá bai na nos kabes, ke me por afektá nos nos sistema di balansa, nos wowo. Tin e ta kuminsá mira nublá. Ora nos mira nublá, por tin hopi kosnan. E por ta desba shushi de igra. So den senso medisinal chines, igra ta kuida wowo, ke men di si e wowo ta kore awa, e ta mira nublá. Pero den e kaso ke ora e ta mira nublá, òf nos kuminsá mira dòbel, òf nos ta mira ban bisa den kasonan ke bista ta ta hopi hopi afektá, nos por mira ku por ta ya kaba tin ku el a kuminsá afektá e iris ku e kòrnia di e wowo, ke men di einan ya ta un tiki mas grave kaba. Anto dikon nos ta para ketu riba e parti aki? Pasobra hopi bia tantu na nèk komo patras di kabes nos a yega hasi terapia pa hendenan ku ta sinti por ta wowo nublá òf e wowo ta ban bisa kore awa no, kore awa ta mas tantu ku ora ku nos ta papia di igra, pero ora tin keho di wowo hopi bia tin nervionan ku ta nervionan ku nan ta yama nervio óptiko ku ta bai na e wowo, nervio óptiko, ku tin ora ta afektá e iris ke kornea, di mes nan no ta haña señal òf pa nan hasi e trabou ku nan mester hasi. Pero hopi bia ora di MS nos por haña pèrdida parsial dje wowo òf kompleto, depende kon lié e kondishon ta bai ke hende, asta tin ora ora nan ta move e bista esaki por hasi doló. Kòrda bon shona, nos nervionan ta laga nos ku nos ta move nos mannan ku nos pianan, anto te e einan e e señal di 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 e celebro tambe ta bai pa e kon nos ta bisa pa e organonan. Ke meinan tin bia den MS nos ta haña vision dòbel, bista ta bira nublá, ke nos ta bisa tin nervio trigemio tambe ku por ser afektá shona. Nervio trigemio ta nervionan ku ta na nos, esaki si mi ke sa nos no tin imagen di dje ku nos por mustra nervio trigemio no si shona nervio trigemio laga nos wak ku nos por hasi un hazaña akinan tambe pa nos komparti ku nos hendenan tambe ku ta pendiente pa e programa aki na laga nos wak. Shonnan awe un disculpa no ta inventa nos ta inventa aki kon nos ta ban bisa. Imitá Tico akinan, promé be ku nos ta trata ku e sistema aki, anto nos ta wak kon nos por si akinan si. Sí, nos a purba hasi un kos ei, enton nos ta kere ku el a bai bon. Sí, sí shonan, pa nos bin bek riba nos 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 tema akinan, ke men di kiko hende por sinti ora di e multiple sclerosis, ora nos bisa MS shonan, ke men multiple sclerosis, problema ku koordinashon. Hopi bia ora di di e muskulonan pa bo botoná bo kamisa, bo man, ta esaki nos ke men no, pasobra ki ta pasa dikon nos ta trese esaki dilanti pasobra tin Parkinson tambe, pero e no ta Parkinson, Parkinson ta kaminda e man ta tembla, tambe ora bo ta bai botoná bo kamisa bo no tin e koordinashon ei pa bo botoná bo kamisa, pero esaki e koordinashon di e muskulonan kòrda bon. E e nervio ku tin ku manda señal pa e muskulonan ta kuminsá bai atras. Hopi biaha ta kuminsá haña difikultat pa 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 papia, difikultat pa guli. Shonnan akinan ta ya kaba kosnan a kuminsá bira hopi krítiko. Pasobra ku ora bo hende tin ku kome pa e alimentá su kurpa, si e tin difikultat pa guli, ya einan kaba nos tin bai drenta den kambio di alimentashon, kumindanan ku ta pasa mas fásil den e garganta, kumindanan ku ta ku bo por guli. Pasobra tin bia hendenan ta kuminsá tiki tiki bo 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 kondishon di abla ta bai atras. Ke men di hopi bia esaki ta bin tambe. Ku ora bo nos a bisa e nervionan di garganta ta bai na diferente parti dje kara. Ke men ta inkluí e lepnan, e lenga, e garganta. E hopi bia na e kara tambe. Ke men di ta kosnan tiki delikado ya kaba un pashènt di MS por kuminsá drenta den dje pasobra Kòrda bon, asta ora ku nos pèrdè e sensashon na nos kara, nos por haña hipotonia ku atrofia na nos kara tambe. Ke men di bo ta ripará hende por haña un aperiensia komo si fuera e ta mas bieu, pasobra su kara ta kuminsá bira hopi kaí. Hopi bia nos ta kansa lihé tambe. Kòrda bon, si e nervionan tin ku bai na nos órganonan, nervionan tin ku bai na nos órganonan pa nan pa nan órganonan traha den nan organismo, anto pa nan traha uní. Hopi bia si sierto nervionan ku ta bai na sierto órganonan òf por ehèmpel si henter e nues i lomba e nervio a ser afektá, hopi bia e kondishon ta bai atras hopi mas rápido. P'esei nos por haña sensashonnan ku ta fluktua tambe. Un par di diente ta bon bon, despues ta bolbe haña manera un rekaida, pasobra ta meskos ku ora nos tin e e kabel di koriente na e pluma, na modo di bisa ku nos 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 hopi bia no ta rondoná di diferente kabel. Oki mes nos ta papia, tin hopi hende ku por ta tin fèn rondó i nan, kabel di kòmpiuter, kabel di kámara, kabel di tur sorte tipo, eseinan ta ma e isolasi, e isolashon ke ta duna. So kòrda bon, si nos bai mishi ke waya ta dal nos koriente. Ke men nos tin ku mira asina mas o ménos kon ora ku MS, multiple sclerosis, afektá, e ta afektá e kapa, e melanina. Anto e ora ei e ta e ta e nan no nan no por komuniká anto e ta kuminsá ta meskos ku dos waya mishi ku otro nan ta kue manera kortsluiting tambe pero e isolashon ta yuda pa e koriente ta mas konstante aparte di protehá e ta mas konstante den e kaso aki si tin ban bisa nan a kanfuñá un tiki. Hopi bia e ora ei ene ta kuminsá haña tur e difikultatnan ku nos ta menshonando aki, e parti di pèrdè forsa den brasa ku pia, problemanan pa bai baño ta bira hopi grave eshonan. Tin bia enenan tin bia dependé na sierto grado nan ta kuminsá asta tin ku bisti pampers pasobra kòrda bon normal ta nos nervionan tambe ta manda señal pa bisa nos ku hey nos blasa yena òf ku nos tripa yena ku nos tin ku bai af. Hopi bia ora e funshon aki ku nos tin problema ku funshon di urinamentu, nos blasi urina òf bai af, hopi bia hendenan no ta sinti ku nan a bai af òf nan no ta meskos ku inkontinensia. Esaki hende no ta ni sinti ku e orina sali òf sinti ku e af a sali. Ta un kondishon ku mas lihe nos atendé kuné pa pa diagnostik'é, atendé mas lihe kuné, e proseso por bai hopi mas slow. Òf tin ora ku dependé ta ki nos por hasi, dependé na e gravedat di hende, dependé na su sistema kon li e ta rekuperá. Anto eri pa kuminsá pone e parti di pa e nervionan regenerá. Hopi bes aki ta tin tin diferente problemanan di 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 komunikashon tambe ku ta kuminsá ekspresá. Por sierto, nos a papia di fatiga, kansansio. Un kos mas ku nos por keda sin menshoná, hopi bia ora ku nos tin por ehèmpel kondishon di andropousia òf menopousia, anto esaki bin aseka, ku ora bon ya kaba nos tin un desbalanse kaba ku e sistema hormonal dje kurpa, ku ta un sistema tambe ku mester ta trahando den balansa pa kuida nos pa yuda nos regenerá kualke tipo di malesa. Ke men den kaso ku nos ta nos ta hañando òf nos tin andropousia ku menopousia, esei tambe ta temanan ariba no menshoná. E andropousia ta seka hende hòmber, menopousia pabia nos ta tende mas tantu di menopousia ku andropousia, pero seka nos kabayeronan tambe mesun kos e hormonanan ta kuminsá dikliná, nan ta kuminsá baha, anto E síntomanan ta otro. Seka hende muhé nos ta haña hopi patronchi di emoshon ke partinan di ban bisa kon nos ta bisa menstruashon ta haña diferente variashon pero seka nos hende hombernan mas tantu ta e karakter ke partinan di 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 otro ekspreshonnan partinan emoshonal i ta bin riba parti di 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 erekshon tambe. Si tambe ta otro un tema, pero en todo caso hende amun ta sangra, pero nos por haña cu nos ta cuminsa haña dificultad cu ereccion. Hopi bia mareo tambe por ta e caso, of nos ta haña biramento di cabes, pérdida di balance, nos a menciona caba. Hopi bia tambe, por cierto bin bek riba e parti di sexualidad, esey tambe ta un di e condicionnan cu hopi bia nos ta haña. Nos wak si tin, nos ta bay purba wak si nos por lesa. Nos sa kon esaki ta bai, ku nos por lesa si tin pregunta tambe ku hendenan ta hasiendo. Sí. Ke men di. Sí, ta purba hasi un kos ei. Ya. Sí, nos ta purba wak den un otro un página aki. Shon awe ta hopi kenshi. Nos ta hasiendo kenshi aki. Kere Tico ta dominá esaki hopi bon. Sí. No, bai pa nos a tira un bista un beki wak si nos por wak e preguntanan. Sí, shonan, ke men pa e parti seksualidat ku ora bon no, nos tin diferente Organonan responsabel pa ke parti seksual ku por ta no bia nos ta bai riba ovario ku testikulo so, pero nos igra ta un, nos nirnan ta un, nos bòfi, nos milt tambe ta responsabel pa reprodukshon, anto esei tambe tin ke ber ku un parti di e seksualidat. Pero biniendo bèk riba e nervionan, kòrda bon si nos no ta risibí señal pa e kurpa haña, ban bisa pa nos libido, pa nos sinti sensashon, e gana di tene relashon, esei por baha, e por hasi kambio, pero si esei t'ei, anto nos ta haña ku ta riba e parti di erekshon, por ehèmpel si ke e nòmber, esei ta pone ku nos no ta bai haña erekshon pasobra e nèrvio ku ta bai na e parti ei di e kurpa a daña. Ke men di hopi bia Esaki ta bira e kaso òf den kaso di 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 ovarionan tambe, e ora di ene no ta sinti sensashon, e libido ta baha. Nos a menshoná nervio algun ratu pasá ku ta pasa di nos wes i lomba, si esei tambe nos haña nos hopi bia kuné den terapia. Nos ta yama eseinan nervionan intrakostal, ta nervionan ku ta pasa di nos lomba, nan ta pasa meimei nos repchinan shonan. Ta p'esei tiene nan tin, asta esei nan tin biaha nan ta bai MRI, CT scan, si dòkter no saminá, hopi biaha nos ta tende nos no ta mira nada. Pero den kaso di MS, nan esaki nan ta bis'é ora ku e parti di bo toraks e por kontraé òf tin daño na e nervionan, ku ta pasa den nos toraks. Esaki na e ta manera un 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 kon nos ta bisa ora e nervionan bai atras e ta manera e ta kontraé e ta manera sera bo aparte di ku bo ta dal koriente pero e ta kontraé e muskulonan pone ku bo ta sinti manera. Un kos ta sera bo den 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 bo pecho. Por ta bai bin, ta p'esei hopi bia ora e kondishon aki, ora bon hende nan ta haña remedi, tin hende ta kambia nan komementu etsetera, pero nos por haña ku e kondishon ta flu ful fluktua, e kontinuidat tin ora por progresá bira mas pió òf tin ora e ta keda varia òf tin ora e ta keda stabil pa un par di tempu, kaba e ta bole bai atras. Ke men di e ban bisa e parti kende por eksperensiá tambe kondishonnan ku kada be, kòrda bon, henter e nèrvio nos a mustra ora atei, Wenenan ku por ta ka drenta lat, laga nos buta esun di e kurpa akinan. Ya nos ta wak henter e nèrvio, kon e sistema di nèrvio ki ta, nos wak esaki por ta un tiki mas mihó. Nos ta mira e nèrvio. Anto ki ta pasa? Nos por haña ora ei ku gradualmente e nèrvionan ta, ban bisa pia so nos ta sinti. Pero si nos no hasi nada, si nos no yuda e kurpa, nos ta mira kon e mannan tambe ta kuminsá haña daño. Ke mende nos por haña ku tin ora kondishonnan nobo ta biña seka, gradualmente nan ta kambia, esaki ta importante, dependé na e kuido, tratamentu relashoná ku e kondishon. Pasobra tin kondishonnan ku por dura un par di luna promé nan sigui bai atras, tin kondishonnan ku por bai un par di aña. Ora bo nos ta bisa e sistema inmune, mientras nos ta hasiendo reparashon na e sistema inmune, e kapanan sea ta bai mas slow, e kapa ku nos ta bisa e melina di e nervio ku ta ser destruí ei, so ta un sustansia manera ku tin manera un un vèt riba dje, no? E nervionan ku ta kubri e vètnan. P'esei un di e kosnan ku por ehèmpel ku nos mester usa pa nos nervionan, p'e isolashon ku nos ta bisa aki, manera tin e waya di koriente ku nos a menshoná ei, pa e parti pa protehá un kos ku nos welanan ta ta usa, tin hende ta us'é de bes en kuando, ta omega, omega tres. Hopi bon, dikon? Pasobra ki ta pasa ku omega tres? Omega tres ta un di e, ban bisa un di e vètnan ku nan ta yama vèt esensial. Dikon nan ta yama e vèt esensial? Pasobra nos kurpa no ta traé, nos mester haña den nos alimentashon. Ke men di e ta un kos ku ta yuda hopi bon pa nos nèrvionan. Anto un kos tambe ku ta bon pa nos usa ta magnesio. Magnesio ta yuda bopi bon pa nos sistema di nèrvio. Pasobra ora di múltiple sklerosis, ora ku e wayanan aki ser kanfuñá pa e kurpa mes, e ta e ora e impulso di koriente ser interumpí, sea e ta slow òf e ta blòkia diferente pasashi, manera nos a bisa kaba, di e nervionan. Ke mei nan nos ta wak shona, nos wak kon ta kita esaki. Si, nos ta explorando. Mi ta kere despues nos ta bira un tiki mas experto riba e tereno akinan ku nos amigo. Pero en todo caso shonan, kombinashonnan ku tin ora por duna ke kondishon ta bira progresivo, nos genétika, nos genétika tin bia tiene nan ku Ban bisa si nan no ta alimentá bon, nan genétika ta swak, nan ta hasiendo nan mes daño. Nos por mira hendenan tambe ku tin predisposishon, si bo tine den famia, anto bo no haña e kondishon ke ainda eshonan, e hendenan ei tin ku tin ku pone mas enfoke riba e parti di nan prevenshon, ke men lokual ku ta alimentashon, movishon, suplimento, ke men di kosnan ku ta bai yuda pa no no yega na e kondishon òf bo ta yeg'é mas lat den bida òf bo no ta yeg'é atòl. Pasobra kere mi nos ta kere den e milager dje kurpa aki. Hopi bia ora nos tin emoshonnan traumátiko tambe, kòrda bon, si nos nèrvionan ta traha hiperaktivo, tiende ta keda slow, tiende ta keda rustig, pero tin ora nan paden no ta mesun rustig ku nan ta mustra pafó. Ke men di nan ta, nan ta, ban bisa, nan ta agitá pero paden. Ke mei nan nos ta wak e ora ei kon tur hende tin nan sistema, nan karakter, pero nos por yuda nos kurpa shon. E parti mental, nos ta bai riba e pida awe, riba e parti mental aki, kon nos ta yuda, pasobra kòrda bo nos a bisa na prinsipio e mente, nos wak aki nan, e mente. E celebro ku nos ta mira aki, ta e ta e computer. Anto abou akinan nos ta mira manera un stam. Hopi bia e stam ei, nos ta hasié hopi bia den terapia, ora e stam ei kere mishonan tin ora ku e ta hasi hopi doló pa nos kita e blokeo na e stam ei, pero hendenan ta sinti nan hopi aliviá, tin hendenan soño ta drecha, nan ta bisa nos nan ta mas alerta, nan ta mira mas mion. Tin hendenan ku ta ègt sinti nan ku nan un kos a kambia, nan ta sinti manera e kurpa kompletu ta traha muchu mas mion. Dikon nos ta bisa e kurpa kompletu? Pasobra si nos mira e imágen aki ku nos ta mustrando akinan, anto ora nos kòrda riba esaki, nos ta mira kon e e nervionan, no, ta pasa di selebro bai na henter e kurpa. Manera nos ta ilustrando akinan, ke meinan nos ta wak. Anto e sakinan ta mas paden di e nervionan. Kon nos ta mira kon e nervionan ta komuniká ku otro. Ke men di ora nos tin e e e e e e parti di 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 selebro akinan, ku nos por ehèmpel tin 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 nervio, nos ta rabia lié, tur ora nos ta agitá, aselerá. No, nos ta hiba nos sistema di nervio atras. Ke men di ta p'esei ora tin e kondishon tambe, e ta progresá, ta p'esei ta varia pa persona pa persona. Kòrda bon shona, no ta p'esei nos ta bisa no ta mes un kondishon tur hende ta haña. P'esei kada hende ta haña na kada grado, pasobra nos ta bisa ta e genétika, e predisposishon, alimentashon ku mester wòrdu kambiá inmediatamente, anto hende mester ta mas trankil posibel. Anto un kos ku nos no debe keda sin menshoná, e medio ambiente. Medio ambiente por ta un ambiente ku ta laga nos haña hopi strès. Por ehèmpel, nos por tin un ambiente den ku nos tin hopi problema, hopi difikultat ku famia, ku yu, ku kasá, ku bisiña, ku trabou, depende òf falta di trabou. Tin hopi kos ku por duna nos nervio ku strèsnan, pero e ta aselerá, e ta e ta laga nos nervio bira hiperaktivo. Anto un kos trahando dimas no e ta e ta e ta e ta e ta bira obsoleto. Meskos tambe nos ta laga nos computer sende, nos ta laga nos laptop sende of nos igra ta taña kada be alimentashon robes ke tin ku saka asina tantu tóksiko e ta laat mi bisa na hulandes e ta overwerk. Ke men di e ta e ta e ta e ta trahando hiperaktivo anto e ta kansa. Meskos un pankreas tambe Suku, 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 suku bai produci insulina, produci insulina, pancreas ta cansa pasobra e ta trahando fuera di su ritmo. Anterior hende ta bira diabetico pasobra ta mucho suku. E curpa no ta diseña pa handle lote di suku tin ora cu nos ta hinca den nos curpa. Keme nos tin cu siña comprende e curpa aki bon pa nos por trate Manera mester ta. Ke mei nan nos ta wak ora ku e sistema di nervio ke bira hiperaktivo shonan, nos mester tin nos kuminda na peil, nos mester tin nos suplemento, nos a menshoná dos awoy, omega tres ku e e e e e e um um tin hopi kos mas ku ta kuida nervio. Mi ta kere nos ta bai drenta den esei pasobra mi ku Tico ke di um um trata diferente vitamina, mineralnan tambe um pa tur e kondishon di e sistema inmune. P'e parti di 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 covid tambe k'esei no nos a bai keda bai riba dje, anto pa nos siña komprondé importansia di vitamina ku mineralnan shonnan. Pasobra hopi di nos ta drai defisiente ku e vitamina ta ora nos tende oh bo sa mi ta kombersá ku hende e ta bisa bo sa ama usa tal hende ta drenta botika kumpr'é no e idea ta e kurpa mester di loke ke mester tur dia. Anto hopi bia si nos tin un bon multivitamin, multimineral, esei a kaba ta kompensá si nos tin defisiensia, si nos haña nos tèst di sanger, anto nos tin problema ku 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 kueru, ku etsetera etsetera, ayora nos ta bai usa kosnan èkstra, sanger abou, bo ta usa bo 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 B-complex, nos tin mester wak pa e sanger ta diki si, kolágeno, vitamina E, tin hopi kos ku nos por usa pa diferente kosnan. Einan nos ta wak Dikon tin importansia ora i ke ke supstansianan aki ta den nos kuminda, den nos alimentashon, den nos fruta, den nos berduranan? Por eso esei tambe ta otro topiko. Kere menshonan, kada bes ora mi ta menshoná pa nos kome fruta ku berdura, e kos ta touch mi un tiki pasobra tin asuntu di make up fruta, tin GMO den kosnan, nos ta papia di detoksifiká, P'esei mester tin un filter. Atenshon n'esnan òf esun responsabel kuminsá pone filter. Si nos ke kita un filter, fe ora ku nos ta parti un un lista pa bisa tur hende kiko nan por bestel. E kok ta zona kritiko, pero e ta asina ke mester ta. Pasobra tur hende no por bestel tur sort di kon ta pone mas kòntròl. So tin baina ta ta sosodé na Kòrsou mes tambe. Ke men nos ta papia pa esnan fruta ku bèrdura ku ta drenta fo'i afó, GMO, pe tene ta echa baina ku kuminda hende na Kòrsou tambe. Todo kaso si tin kòntròl, si tin un filter, ya kaba nos ta yuda hendenan pa nan por drenta ku konfiansa den un supermarket, den un toko, den un un fruteria, kumpra kos ku nan ta bisa epa gobièrnu ta kuida nos. Na modo di bisa paso mi bo ta kumpra e koi ku konfiansa. So ki ta pasa tin ora nos ta haña kolorante riba apel masha bunita. Nan ta nan ta sima kòrá ku su naturalesa òf nan ta pone wax riba dje pa e lombra òf nan ta pone bèrdura nan ta mustra mas bèrdè. Shonnan e koki ta un desaster. Anto ki ta pasa hopi bia ora hende tin un malesa anto ke ta bai usa su kuminda pa su remedi pasobra su remedi ta su kuminda. Ante e ora nos ta baña dificultad, no? Innecesario, nos ta purba saca toxico, nos ta haña toxico di otro caminda. Principalmente GMO y te cosnan genetica con ahí cu cu ta haci hopi daño den nos am sistema. Pero nan ta papia pente baha gas y salubridad. No tin gana wak conta si azaña ey, no? Ta mescos cu bo tin cu mop den bo sala, anto cranchi ta abri ta basha awa den bo sala. Bo no ta bibi cla. Ke mop mente? Ke men di si nos no pone enfoke riba prevenshon, keremi nos ta kere den kos i masha hopi mes. Nos tin website ku ta prevenshon real, buki, revista prevenshon real, programa prevenshon real, fundashon pre, tur kos ta kaba na, pasobra nos ta kere hopi. Ora un hende preveni un koshonan, henti no di bai atende kuné pa e bai ham hañ'é den problema. Sí, Shenan. Anto, pa nos sigui ku e tema, tin ora ta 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 kondishonnan ku ta ku ta ku ta ku ta bira ban bisa ku ta progresá bira otro komplikashonnan. Dikon nos ta bisa esaki? Pasobra tin kondishonnan di malesa ku mester pone atenshon ku lupa, manera nan ta bisa pa bo wak nan ku wowo di águila, ku wowo di valki, pasobra por ehèmpel suku. Suku ta un kondishon ku nos ta bira bisa e ta e ta e ta un spiral ku ta bai abou. Pasobra bo por haña e e indikashon, e diagnóstiko ku bo tin suku haltu, anto bo ta bai atendé kuné, pero si nos no atendé kuné otro kosnan manera HbA1c ta haltu ku ta indiká kon bo suku den bo sanger ta pega na bo sèlnan kòrá, anto esei ta bo sanger ta bira manera honing. Sanger manera honing shonnan ta nifiká ku bo no tin bon sirkulashon, bo sanger no por karga nutriente bon, e no por karga oksígeno. Dikon nos ta bisa e ta un spiral ku si bo lag'é ta bai afó bai atras, nos kohe dis un ehèmpel, bo bista ta kuminsá bai atras. Hopi hende ta ta pera bisa antes ku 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 te ainda tambe depende kon so tin hende ta ta dokter su falta gewoon tin hende ta gusta porkia ku nan malesa gewoon anto ki ta pasa nos ta haña bo bista por bai atras bo por haña rosea kòrtiku so kòrda bon bo sanger ta diki bo ta haña batimento di kurason Bo sangre ta sirkulá bon na bo pia. Pia ta kuminsá kambia koló, bira pisá, te ta kuminsá mata e nèrvionan, nan ta kuminsá kita un dede, dos dede, kita e pia, etsetera. Amputashon ta kuminsá tuma lugá. Anto den nos nirnan tampoko sangre ta pasa bon. E nirnan ta kuminsá bai atras, nos ta kuminsá tende ku nos tin ku dialisá. Tin hende ta haña problema ku potensia. Tambe suku ta hasi. Ke mei nan nos ta wak, si nos laga suku por ehèmpel, Ante tin su spiral ku ta bai downgrade, e ta bai abou. Meskos tambe serka multiple sklerosis, si nos no atendé ku e nervionan ora ku nan kuminsá deteriorá, nos ta bai haña ku bo ta haña múskulonan ku ta bira stijf. Múskulonan ta bira stijf. Si nan múskulo bira stijf, nos no por move bon. Nos, nos, nos peesnan ta kuminsá bira stijf. Un hende ta kuminsá sinta mas tantu pasobra e ta move ku doló. Keremi, asina nos kuminsá bai esei, enton nos no, nos no lucha, nos no hasi kambio, nos ta mira ke kos ta kuminsá bai atras, nos múskulonan ta kuminsá kue kram, te asta ku n'e grado ku nos por kuminsá haña parálisis. Mayoria bia na pia, pasobra nos ta mira hende nan ta kuminsá kana ku virpoot, ku ku baston, ku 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 garoti. Ku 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 esun ku ta hinka bo e brasa ei tambe anyhow depende na e grado kada hende ta wak kon nan ta yuda nan kurpa ku un kos di kana pero ta yega un kaminda si nos no yuda e nervionan aki pa slow e proseso òf purba na asta na eliminá e kondishon e problema ta kuminsá bira mas grave. Ku ora bo no sa bisa e problemanan mas grave ta si bo kuminsá oriná bo ta sushi ta bai laga bo bo no sa mes ta kon e kondishon ta deteriorá bai atras. Ke men di einan nos ta wak kon asta asta por sierto nos ta papia riba e parti mental. Kondishon mental tambe ta kuminsá bai atras hopi biaha so kòrda bon e nervionan ta bai na nos kabes. Sabi ki nan so nos ta tin unu ku nos ta mustra e nervionan ta bai na nos kabes. Nos wak ku ta esaki. No. Aki nan, sí. Nos ta mira kon e nervionan ta bai na nos kabes. Aki nan nan ta mustra tur esnan di selebro, pero en todo kaso tin un par akinan ku nos ta mira ta bai na e kara, tambe ku ta bai na nos parti di nos kabes. Pero ke esei ta nifiká? Den nos selebre tambe nos tin nos neuronanan selebral ku ora nan tambe haña interupshon, nos por haña ku e hende ta kuminsá haña kondishonnan mental, manera lubidamentu, òf nos ta haña kambio di humor. Bo e humor ta e humor ta fluktua. Un dia hende ta bon bon, otro un dia ta sintié malu, otro un dia tin mal beis, otro un dia ta sinti manera ta iritá lié, haña nervio. Esei blokeo nèk mes ta duna nos si nos si nos no tin un MS. Ke mena nos wak. Hopi bia tambe ki nos ta haña? Nos por haña ku e nos wak akinan, si nos a kuminsá bira un tiki eksperto aki ku e asuntu kinan di e mustramentu di plachi. Wak ku nos amigu Tico por yuda nos un tiki ku e parti akinan tambe di e asuntu di mustra video ku kosnan eso nos amigu Tico ta dominá e kos aki hopi bon. Sí, shonnan, antes di nos por haña, nos por haña ku nos por haña depreshon, depreshon tambe ta un di e kosnan ku nos por haña, epilepsia, epilepsia tambe, epilepsia tambe ta un di e Kondishonnan, laga nos lura akinan. E, hopi bon. Sa mira un, sa kon tiko sa buta e e e Tin un un por kos interesante aki. Por ehèmpel alkohòl. Tin hende ta bisa kinan ba man na alkohòl. Hopi importante pasobra bamenti man na alkohòl kòrda bo nshona alkohòl ta un diurétiko pero hopi bia ta laga nos pèrdè koordinashon ante ta laga nos saka vitamina ku mineral for di den nos for di den nos sistema. Ah, esaki tambe ora bo hole, mi ta kere nos papia di fruta ku berdura akinan. Ora ku hole nan, si nan ta hole straño laga para. Pero tin di nan ku ta bon tambe, so p'esei nos a bisa manera, nos a duna un ehempel un bia pa kumpra un apel, e apel berde nan chikito asina aki, kere mi nan pone koe riba nos lèsenar no, kaminda ku nos ta mira e baina ta bai manera un dos tres siman sin kuminsá putri. Apel ta koko ta putri masha lihe, esaki ta bai kowon un par di ratu. Esaki tambe ta un kos ku hopi hende no ta hasi, kontrolá bo shushi i orina ora bai af. Laga nos eksplorá kinan. Shona un diskulpa kinan, paso manera un por ehèmpel e e komentarionan akinan laga nos wak. Kesa nos haña un kònòpi aki. Akinan mi ta kere. Sí, ya. Nos nos a siña un konobo aki shanan. Kontrolá bo shushi i orina ora bai afó. Hopi hende ta gusta kontrolá nan shushi ku nan orina. Ta esaki grandi nan ta ta hasi shanan. Nos a gosa e e e e e pregunta e e e e remarke akinan. Dikon? Pasobra ki ta pasa nos shushi ora ku nos a bai af pa kuminsá, un diskulpa pa hendenan ku ta komiendo, nos af mester sali na un dròl, manera nan ta bisa un dròl. Anto e koló mester ta aseptabel, na modo di bisa pasobra e no mester si ta muchu pretu nos ta por ta ta sangrando paden. E hopi bia un koló manera medio pampuna asina ki un tiki maron kla, esei ta e koló ku e shushi tin. So kambio di koló di shushi tambe ta indiká hopi kos. P'esei nan ta kue ora di sanger. Anto si e sistema digestivo a bai bon, e shushi mester ta drif. E mester bai djublup ma el a tira kabes bai den bòm di e pòchi, no. E mester ta drif. Anto ora nos ta papia di holó, esei nos ta papia diferente bia den e programa aki, ku ora ku un, nos ta kòrda bon, nos ta bolbe bisa nos no ta kome flor bebe kolonia, pero e shushi mester ta aseptabel na holó, si no nos tin ku kuminsá limpia tripa. Nos orina tambe, dikon nos ta kontrolá nos orina? Nos, e orina no mester ta skuma. E orina no mester ta skuma, su koló no mester ta hopi shushi, anto e holó no mester ta fuerte, pasobra riba tèst di sanger esei ta sali komo aseton. Ke men di si nos aseton ta haltu ta nifiká ku nos kurpa no ta sakando ásido ku tóksiko bon. Ke men di hopi importante. Nos wak, nos a mira. Sí. Sí, nos ta purba hasi un tabel observashon aki. Ta tin un kos tambe ku nos a mira ku ta hopi importante ku nos pa nos splika riba dje. Un bon dia ainda pa tur hendenan ku ta drentando. Kòrda kompartí shonnan, kompartí e temanan aki pasobra e idea di e temanan ta ku nos ta purba un ta yuda otro, anto e ora ei nos ta avisá di e tópikonan aki pa un ta yuda otro shonnan kere mesei ta e idea ku nos ke trata ku nos proyekto di kultura di salu esei ta e idea ku nos ke pa nos komparti ku nos hendenan si shonnan ke meinan nos ta wak e parti aki tambe di e MS ta bai E ta e ta bai atras hopi lie si nos no atendé kuné manera mester ta, anto e ta sigui bai atras te ke hende ta sinta den rolstoel, te ke hende por haña kondishonnan muchu mas grave ku te asta ku e ta yega na nos na su na su fayesementu paso Un felis siman tambe pa tur hende ku ta deseando mi persona un bon siman, un bon siman pa tur hende ku ya ta den programa, otronan tambe ku ta drentando programa. Kualke ku nos por mira e e ripitishon e nan ka drenta lat ku ke òf ke òf hendenan ku ke bolbe tende e tema. Akinan nos ta mira tambe no, sa ke nos wak akinan si. No, e no mester ba, e no mester baha peso. No, no son como dice, of mester baha peso. Paso peso tambe extra riba nos musculonan ta forza nos musculonan, tambe nos sistema di nervio. Mi sa ke ta e no mester baha peso of mester baha peso. Esei nos no comprende bon. Pero en todo caso, shana, nos ta ta spera ke e programa ta bayendo bon akinan, so nos tin ku kontrolá e monitor. No kere nos ta tiki tiki nos ta bai kuminsá dominá e Ansi, e shushi, e shushi hende ke men no mester e mester tin peso mi ta kere, e men ta peso korporal esaki ta. Si pasobra ki ta pasa ora un dròl, diskulpa trope nan ku ta kome, ora un dròl tin muchu peso ke esei ta nifiká? Sea nos tin ku wak nos komementu hopi bon, ku nos ta komendo kosnan ku ban bisa hopi karbohidrato òf hopi pan, hopi buskuchi, kosnan asina, pero ta nifiká prinsipalmente. Ku e kurpa no ta sakando nutriente. Si nos tin un juicer, ora nos saka e juice, e kachikachinan ta keda nan, hopi di nan ta kachikachinan ku ta drif. Ke men einan nos ta wak, no? Si un kurpa, e sistema digestivo, nos kohe kuminda ku ta bon, ku ta yuda nos riba nivel di nos sèlnan, e ta apsorbá e kuminda, no? E nutriente, anto kachikachi ta lo ta, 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 ta lo kual ku ta bai bira shushi. Ke men esei nos tin ku komprondé, ora e kachikachi nan ki bira e shushi nan tin ku drif. I nan nos ta wak. Anto riba ta ripará ku epa, mi tin ku kambia kuminda, hasi ahuste, nan nos mira, tin ta puntra kiko pa hasi pa un usa pa rudia ku ta gastá. Rudia ku ta gastá, hopi bia nos tin ku wak ku sigur ta gastá. Nos ta bisa esei ku konvikshon. So tin bia tene nan ku doló di rudia, hende nan ka bai nan dòkter, tin bia e rudia ta parsialmente gastá, pero no tin bia te te desgaste ta duna tur e problema. So nos sigui trata rudia nan ku tin desgaste, pero lo kual ku ta duna mayoria di doló tabata blokeo di e pees nan. Pasobra nos tin hopi pees ku ta pega na nos rudia. Pero si en berdat tin e desgaste, nos tin ku wak, hopi bia mi ta bisa nos hendenan òf mi ta duna un rekomendashon, puntra dòkter kiko ta gastá. Pasobra nos poña ku nos wesunan ta gastá, òf nan ta bròkel, osteoartritis, o tipo kos ei. Anto kiko ta pasa ora nos ta usa kalsio pa wesu, ku tin desgaste di wesu, nos ta usa kalsio. Tin un kalsio muy partikular ku nan ta bisa coral calcium, ku ta kalsio di laman, e ta ser apsorbá mas mihó den kurpa, pero awor nos ta bai na e kartílago. Kiko ta kartílago? Kraakbeen. Si ta kraakbeen ta gastá nan, no pibia si ta hende ku tin sobrepeso, mi ta rekomendá pa kuminsá baha peso di kon, so no sigui hendenan ku hopi bèl i pia diki, anto ta pusha wesunan fe otro. Anto e paden di wesunan ta bira smal. Pasobra e ta saka e dos wesunan fe nan alinea, nan ta keda recht. E bèl i pia gordo nan ta pusha e bèl i pia. Esei ta den kaso ku tin sobrepeso. Pero den kaso ku no tin sobrepeso, ta bon pa baha semper 2, 3 kilo, ku ta yuda aliviá e peso riba e rudianan. Pero hopi bia nos tin un suplemento ku ta 3 den 1. Nos ta yama glucosamina, chondroitina, anto ku MSM. E glucosamina ta yuda pa regenerá, yena e kraakbeennan ku ta gastá. Anto chondroitin ta pone mas tantu vocht pa e kraakbeen funshoná manera un shock absorber, anto ta bira mas fleksibel, e por move mas mihó. Anto MSM ta un sulfur ku ta saka zuur, anto ta yuda baha doló. So nan esei ta 3 den 1. E komponente aki si ku nan nos ta bahamentu di peso. So nan, por sierto, nos tin nos página Greg Martes, no no fan friend page, página ku nos ta transmití riba dje tambe òf nos ta pone e videonan, pero riba YouTube tambe por bai riba Greg Martes. Aki nan nos ta tende hopi di bahamentu di peso. Ke men di nos ta traha un video ku ta e 7 pasonan ku nos tin ku hasi promé ku baha peso. Dikon e ta importante? So nos mira hendenan ta bula den dieta un dia pa otro, anto esaki ta shock e kurpa, e kurpa ta tuma pa un menasa. Nos tin ku prepará e kurpa, sino nos ta subi masha lihe, subi dòbel tambe. Ke men di nos tin ku prepará e kurpa, so e kurpa no sa ku nos ta bai tuma dieta. Anto nos ta bai tiki tiki, nos ta hasi kambionan tiki tiki ku ta yuda e esaki. Tambe tin problema di peso ta skommel, vooral den winter peso ta subi. Hopi bia den winter, hopi bia den winter, kita nos ta haña e metabolismo ta baha. Ke men di normalmente ora tin friu, si nan metabolismo ta optimal, e ta subi pa kente kurpa. Pero hopi bia den winter, nos haña e kurpa ta slow, anto hopi bia den winter nan ta sali, nan ta sali ora ta nesesario so. Nos tin wak kisas movishon ta baha, pero tambe ta bon pa nos tene kuenta ku nos schildklier, nos tiroid. Anto esaki hopi bia ora tin defisiensia di jodium, jodium, ke men di nos por kumpra un suplemento na tienda di salú, ku ta kai bou di nòmber Caleb. Anto nos ta yuda e sopi biaha ora ku tin problemi scale clear ta defisiensia di yodium por tin mas kos tambe si pero un di nan ta um um un di nan ta sigur defisiensia di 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 yodium si nan ke men di nos por hasi un par di pregunta mas prome ku nos sera programa. Kòrda bo, nos ta bolbe bisa esho nan ta pa nos, no ta mi pa mi persona, ni pa nos programa ku e fama. Ke ku e fama ta bon, pero no ku nos ta interesá masha den asuntu. Nos ta interesá pa e kos yuda mas tantu hende, pasobra kisas esaki ta último programa di Greg hende dal abou muri aki rato. Ke men di, esho nan parti e e e e respondi, so nos tin hopi hende tambe. Kisas nos konosé hende ku e tema djawe ku nos ta trata ku tin ku ta multiple sclerosis òf nos tin konosí, famia, laga nan tende tema aki pasobra mi ta kere nos ta bai tin tambe mi ta kere un di dos parti ku nos ta amplia riba sierto ban bisa kondishonnan di kurpa relashoná ku vitamina. Pasobra kere mishonan tin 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 algun Médikonan di nos no saña yamer, tin dòkternan ku ta rekomendá vitamina, tin dòkternan ku ta bisa bo no, no kere den vitamina. Awor mi ta manda hende nan bai puntra dòkter dikon e ora e Kreador ku a krea e kurpo aki a pone den vitamina ku mineral ku yen kos ku nos ta kome, tur kos tin vitamina ku mineral ku enzima den. Kemente ta pasobra nos kurpo mester dje, solamente no ta tur hende mester tur tur nivel di vitamina, so ku ora bo tin tres tipo di kurpa Kuater tipo di sanger, anto depende kon nos kada un ta hiba nos sistema di bida, anto nos ta hasi ahuste. Un kos ta shishnan, no tende nos papia di vitamina, por ehempel nos ta bisa no, e ora ku e kurpa ta un tiki swak bebe vitamina anto nos ta hasi otro un kona, no, e awa mester ta bon, ehersisio mester ta bon, bai den un tiki solo, dies diesinku minuut solo, shonnan no ta mester keda den solo hopi, drenta laman, E ta bon nos ta papia di koki kende nan drenta laman. Sho nan drenta laman ke men di bo ta sali bo trabou mes despues ta te tempo bo tin bua ku un zwempak of bo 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 blusa bo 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 sparbroek dis kambia den auto e mes un kaminda ku ta un tiki un tin masha hende nan drenta den awa keda binti minuut mei ora sali bek. Ke men di no warda ora tin grill ku limonada grandi ku kon ai banda ya ku ku yenko. No, drenta awa sali. Esei tambe ta un di e um um kon nos ta bisa um esei tambe ta un di e kosnan ku ta yuda nos muskulonan paso via di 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 awa i laman nos ta apsorbá hopi mineral, hopi vitamina. Nos pone esaki pa nos lesa akinan. De Ah, sí. Esaki, um, tiene nan ku um, ta, um, esaki no sabi hende ta bisa ku um, vitamina doctor D3 el a haña recept pa tume pasobra e tin ku evita solo debí na e koló di kuero. Nos no sa por ta um, e koló di kuero, pero normal si ta un hende ku ta alérgiko òf pa sierto kondishonnan di su kuero no por bai den solo. Pero awo mi no sa ki experiencia e persona ki tin, por ehempel si e bai cinco minuut den solo. So tin hende cu si bo keda tanto, depende den solo tambe no. Esey ta bon, pasobra mi no gosta e pregunta aki. Pasobra ki ta pasa, tin solo di meinta trempan cu ta mas suave, tin solo di merdia cu ta mas pisa of solo djatardi. Ke mende si e hende pone mas ke ta ta lur tiki den solo ey. Pasobra ki ta pasa, un cos tambe cu falti solo ta duna nos hopi bia ta depresion. Hopi hende ku tin bia ta down, nan animo ta bou, ta meskos ku un mata ku tin ku bai den solo, si e no bai den solo e ta bira manera marchitá, e ta e ta down un tiki. Ke mei nan no swak e solo ta importante pa e kurpa. Mi sa ku e persona aki ku a skibi e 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 kon nos ta bisa e opmerking, nan mi bisa asina. Si, ke men di ku el a e ta dis luru un tiki, su kòrda bo tiene bo kana den solo hopi, nan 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 ta nan kurpa ta bira mal. Por sierto, shona esaki tambe, si un hende ku tin hopi tempu sin kana den solo, si bo tin hopi tempu sin kana den solo. Ora ku nos bai kana den solo no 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 lubida riba e parti di kayente. Hopi biaha nos keinta nos kabes, nos sanger ta keinta, e sanger kayente ei ta pasa den nos kurpa. Anto mi persona mes tin ei, ora mi deskuidá, neglishá di bai den solo, mi sinta den solo, bai den solo, mi por haña doló di wowo, un tiki doló di kabes, pero e idea no ta stòi bai den solo. Mi ta sigui bai den solo, tiki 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 tiki, despues mi ta ripará ta kita. Ke men di despues so anormal tin ora mi ta kore baiskel den solo, keda den solo, no ta hasi nada. Pero keda den fei solo hopi tempu, anto kaba bai den e solo, e por duna un tiki komplikashon. Por sierto, solo ta yuda tambe pa huntu ku e vitamina D pa nos por apsorbá kalsio, ta yuda e wesunan. Foral si hende muhé, dikon nos bisa hende muhé? Pasobra hopi bia hende muhé na sierto edatnan mas yòn, nan ta kuminsá haña menstruashon. Enton den bo sanger bo ta pèrdè hopi vitamina ku hopi mineral, inkluyendo kalsio. P'esei tin bia hopi muhé, hopi hende muhé ku ora ku Nan ta den menopausia, nan paña osteoporosis. So huntu ku e sodamentu, den nos sodamentu tambe shonan, nos ta pèrdè hopi vitamina, hopi mineral. Ke men di, si tin hendenan ku pa sierto profeshon òf bo ta soda hopi, òf den menopausia bo ta òf den andropausia, nos tin ku wak pa nos tin nos multi, sea un bia pa dia òf dos bia pa dia, pa nos yuda e Kurpa antiki, no? Ke men di hopi importante. Si, ah, esaki nan nos mira e persona skibi um, ah, si bai den 5 minuut den solo, e kurpa ta kuminsá pika. Ah, esei tambe, ke men, esei, esei nos ke men, no? Nos tin ku wak si nos por um, bai maske ta un rato, ke men di, la, no di di dòp den solo. Por ta si sinku minüt hasié, purba tres minüt, pero ku un tiki mas frekuensia. Pasobra nos por a laga e, e kurpa adaptá tambe, dependé, pasobra si nos mira ku ta bira difísil, e denter nos ta bai hasi un kos kontra e kurpa, si no. Pasobra ta dependé kuantu tempu nos a keda fei solo. Pasobra normal, kòrda, kòrda bon shona, nos ta, nos kurpa ta diseñá pa nos ta boi solo. Ke mehor pabia ku e kurpa no ta tuma solo, un desbalanse a tuma lugá. Um, nos wak. Ah, sí, un ta gaba akinan kon e ta bai tres siman bin bek Kòrsou sinti top top. Ko, ko serio, sa ken ta wega shonan. Paso solo ta duna nos energia. P'esei mi a duna e sugerencia na e persona pa maske ta tres minuut, chepe solo kita, chepe solo kita. Anto akinan mi ta kere un saludo pa e persona kinan tambe la bai hopi bon mi ta kere ku nos ku nos solo di Kòrsou. Akinan ku ta mas un tiki mas otro fe ora ku tin e zomer na Hulanda einan. Ke men einan nos ta wak. Si shonan, ke men di solo ta un, por cierto nos tin un video tambe ku nos ta papia di e e shete dòkternan natural. Esei tambe ta hopi bon pa nos skuch'é, pasobra un di e dòkternan, kere mi, un di e dòkternan ta solo. Pasobra nos kurpa ta hasi hopi kambio riba nos kutis, riba nos sirkulashon di sanger, riba nos energia, riba nos wesunan, riba kon nos kurpa ta apsorbá i interkambiá vitamina D ku kalsio. Ke men di ta ta un milager nos tin den larinan ku hopi bia nos no ta hasi uso di dje. Pasobra tiene nan ta bin fe djafó, nan ta apresiá e solo, nan ta hasi bon uso di e solo. Hopi bia nos ku ta djaki ku tine tantu e laman, So tin hendenan na Hulanda, depende den kua area di Hulanda, nan tin ku hasi masha kome pa nan yega laman, to laman ora nan yega e ta laman manera tin aki. Anto nos aki ta neglishá pasobra nos ke men nos no tin tempu. Sho nan no ta eksistí hende ku no tin tempu pa nan salú. Pasobra e kos ku bo tin ta hasi, sea ku bo bo ta bo ta traha, bo tin bo yu chikitu, bo tin kasá, bo ta trahando kas, te por ta. E salú ta pone ku nos ta bai disfrutá dje kos ku nos ta traha riba djei. Pasobra kere mi nos a mira hende kuminsá bende outo, bende kas grandi, kumpra mas pareu, pasobra e sèn ta yega pa pone salú bèk na pareu. Ke men nos ta kere den asuntu eshonan. Ke men di kiko ta ku un hende ta hasi maske ta. 45 minüt, un ora pa dia stretch, òf dilanti bo televishon i mes bo ta move, mester hasi algu ku e kurpa aki. E kurpa aki lo ora nos no us'é ta bai atras, ta frusa. Ke men di mas fásil nos no por splik'é. Ke men asina i ta ku e kurpa shonnan. Sí, ke men esaki ta loke ku nos a trese pa nos hendenan. Nos wak kuantu ora tin akinan. Sí, nos ta bai hasi kasi un ora i mei ku programa. Nos ta spera ku nos a aportá na e parti di duna informashon na e parti di nervio, pasobra nos a trata e multiplo esclerosis, pero nos a trata tambe na hendenan ku tin blokeo di nervio pa nan bai konfundí e kos, pero tambe pa nan rekonosé nan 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 ban bisa blokeo di nervio ki ki síntoma, ki kondishon e por trese. So tin bia nos ta haña remedi ku ta yuda blokeo ta keda, so nan remedi ta kita blokeo. Remedi tin ora, no tur ora, ta pasa e sensashon di molèster ku nos tin, pero si nos tin ku kita un blokeo keremi hopi bia nos ta yuda e e e kurpanan ku diferente terapianan tambe ku ta yuda pa desblokeá nervio, pasobra mester desblokeá e nervio, no sigui trata e e pia ku ta kime, e man ku ta kime. Hopi bia nos papia di nervio siátiko, eshonan ta un nervio parti pafó dje chanchanga na. Of nos por sinti doló boi e lomba ku ta kue bai riba e blat di chanchan parti pafó te ta bai abou n'e pia. Un no ta tubia ta kue dje lartu haltu ei, pero e por kue tambe di fo'i di boi nos rudia pasa boi nos enkel bai boi nos pia, anto nos pia ta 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 kenta. Un danki na e reakshonnan ku nos ta haña tambe. Nos ta nos ta apresiá e reakshonnan di e programa. Nos tin nos hendenan ku a kustumá tambe ku e programa, p'esei nos ta bisa hendenan ku a kustumá ku tin un ku ta mira un balor agregá na e informashonnan aki. Kere mishonnan kompartié, kompartié. Nos ta sigui bisa kompartí, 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 paso nos ta unu, nos ta wak kon nos ta Un ta yuda otro, so kere mi no ta tupia nos ta haña yudansa, nos ta haña hopi hende tin ora di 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 Hulanda ku ta bin ku ta tende sierto informashonnan, un un apresio pa e danki ku nos a risibí akinan tambe diferente hende yamando danki pa ku e programa nos ta bisa. Nos ta apresiá e sintonia ku nos ta risibí den e programa. Nos ta keda nos ta keda riba djaluna chonan ku nos kere bo nos ta bai drenta so nos ta purba trese e topikonan na un manera edukativo ya asina ki nos por trata riba e parti di di prevenshon. Nos ta bole bisa chonan e kurpa aki no si nos stretch'e, move, dun'e su alimentashon, su awa ku su kosnan e diseño di dje ta pa bai largu ku nos. Un kos tambe ku nos ta purba saka tin ora fei mentalidat, hopi biendenan ta pa fera sinkuenta plus, en no Greg mi a traha fei chikitu, asina bo kou ta krekeche nan bieu, no asha nan deshasí dje mentalidat ei paso nos a yega i mira otro kaminda. Hopi hende ku bo ta wòrdu skuchando, tin hendenan ku ta ku ta ku a yega i mira riba otro plano, otro otro cultura. Hendenan cu ta masha bieu me. E por cierto, nos por google Valley of Hunza, Hunza Valley. Hendenan e casi tur ta riba shen pico aña. Nan ta biba e manera antiguo, meimei solo, meimei di ceru, anto nan ta haña, nan ta hala respiracion, laga nos bisa, fresco. Nos amigo Tico tambe aki. Un saludo pa nos amigo Tico. Tico, danki pa e oportunidad cu maya awe aki nan. Ma purba imita Tico un tiki aki. En ta spera cu ta duna mi guia despues pa nos por ta un tiki mas agil cu e e e e Un kos asina, no ta spera nos a falta Tico un tiki respet ei, so nos a buta intro, nos no ta tin nada ku nos por a pone di nos amigu Seth ku nos ta tende tur ora einan, pero no ta nada, despues nos ta tende di Tico tambe kon nos ta hasi esei, paso e programa tin su indole. Shownan danki, danki un bia mas pa e sintonia i keda pendiente shownan, keda pendiente pa otro topiko ku nos ta bai trata. Den e parti di Ban Mas Profundo aki, ku ta presentando e parti di prevenshon real. Bon siman pa tur hende i te próksimo programa.